Betawi rempuk FBRI itu kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut. Siapa yang gak kenal sama MPR? Dia tongkrongannya aja udah der. Kalau musuh emang pantang dia cari, ada yang jual ya terpaksa dia beli. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agama, karena itu emang udah semboyannya. Betawi. Mengelakkan baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut pada mana-mana, karena dia kagak mau kerjasama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada minggat ke kampung ini. Yang Betawi yang bangun kota Jakarta, udah makmur kita bagi sampe rate. Jangan lupain buat orang susah. Betawi rempuk FBRI itu kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai nih kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agama, karena itu emang udah semboyannya. Kalau mau akan baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Perempuan di dalam lingkaran, kemudian ada tulisan Forum Betawi Rempuk, di atasnya ada 3 kubah masjid. 3 kubah masjid ini mengingatkan kita bahwa dasarnya FBR itu karena waktu itu didirikan oleh kebanyakan orang Islam. Baru kemudian sekarang ada banyak agama-agama lain yang ikut rempuk bersama kita, baik itu Nasrani, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, dan lain sebagainya. Boleh, ya boleh, sebab ini adalah budaya Betawi. Dasarnya kita adalah budaya. Nah, 3 kubah masjid itu mengingatkan kita dengan 3 masjid yang dihormati di dalam agama Islam, yaitu Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di kota Madinah, dan satu lagi tempat singgahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saat melakukan hijrah, saat melakukan Mi'raj, yaitu Masjidil Aqsa di Palestina. Nah, 3 kubah masjid ini menjadi semangat, motivasi, dasar, landasan bahwa gerak kita, gerak kerempugan tidak pernah bisa dilepaskan dari gerakan-gerakan yang ada di dalam masjid, yaitu 17 rokaat. Jadi 17 rokaat adalah ruh yang mendasari, yang menggerakkan seluruh potensi kerempugan agar bisa memberikan manfaat bukan hanya untuk diri kita, tapi juga untuk orang lain yang ada di sekitar kita. Kita awali gerakan ini dari sholat isya. Isya itu 4 rokaat. 4 rokaat, benar, isya 4 rokaat. Kenapa harus isya? Karena sholat diterima oleh Rasulullah pada waktu isya. Isya 4 rakaat. Kalau kita ganti bilangan angka 4 rakaat ini menjadi angka juz, berarti dia juz 4. Jadi awal permulaan gerakan Terempugan ini dari juz 4. Saya mau tanya, ini pada bisa ngaji nggak? Insyaallah. Kalau dulu 10 orang Betawi maksimal 3 yang kagak bisa ngaji. Kalau sekarang 10 orang Betawi 3 doang yang bisa ngaji, 7 kagak. 1. Itu udah hitungannya udah lumayan banyak, 3. Jadi juz 4 saya mau tanya, kalau ini pada ngaji isinya berapa surat? Tuh kan cengar-cengar. Isinya berapa surat? Juz 4. Tahu nggak juz 4? Al-Quran ada berapa juz? 30. Dengan jumlah surat berapa? 168. Berapa jumlah surat? 168. Nah, kebanyakan. Al-Quran ada berapa juz? 30. 30. Ada berapa surat? 142. Ini model kenal apa itu? Kenal Qurannya yang ngajarin pasti Ahok ini. Kalau ada Ahok nggak pada kenal itu surat Al-Maidah, ya kan? Alangkah naifnya kita orang Islam tahu Quran itu dari orang kafir kan. Juz apa surat ada berapa? 114. Sekarang kembali ke laptop. Juz 4 ada berapa surat? Ada 2 surat. Ingat dia, juz 4 ada 2 surat. Isi suratnya itu apa? 1 Ali Imran, 2 An-Nisa. Ali Imran itu biasanya nama laki apa perempuan? Laki. Karena di dalam surah Al Imran pun tokoh Ali Imran itu laki. An-Nisa artinya apa? Perempuan. Berarti laki-laki dan perempuan. Itu yang kita gambarkan dengan ondel-ondel laki-laki dan perempuan. Nah, di juz 4 ini surah Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Kita, nah, tuh, kalau pengen paham baiat dipoto nih. Siapa yang gak kenal sama FBR, itulah inti daripada kita berorganisasi, ya Bang ya. Beda sama yang lain ya, betul. Dan kemudian pesan saya, ada yang jual yang terpaksa dia beli. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu kita rebut. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai nih kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agama, karena itu emang udah semboyannya. Kalau ngelangkah baca bismillah, kita restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia nggak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suka, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun orang Jakarta, udah makmur kita bagi same rate. Jangan lupain pak buat orang susah. Betawi rempuk, FBR hidup, kurang ajar dihajar, tapi kita rebut. Betawi rempuk, FBR hidup, kurang ajar dihajar, tapi kita rebut. Betawi rempuk, FBR hidup.